Oke, assalamualaikum cuy. Nah ini ya, saya mau nge-review knalpot boban tipe nuklir ya. Sekalian nge-review, sekalian nanti kita cek sound berikut dengan test ride-nya juga ya. Gimana rasanya putaran atas sama putaran bawahnya ya. Nah ini spek motornya OS 125 ya. OS itu oversize sehernya 125. Sehernya karburatornya Lemmer 28. Nah ini baru upgrade naik seher 125 ya. Nah gimana rasanya, penasaran kan? Nanti kita test ride. Nah ini suara pas lagi dilamsangin ya. Nah sudah kedengar ciri khas boban nuklirnya ya. Wah, gila pedes banget. A few moments later. Bismillahirrahmanirrahim. Oke cuy, nah kali ini saya mau sekalian test ride ya. Test ride plus cek sound. Ini knalpot boban gimana rasanya ya di spek motor ini. Nah nanti sambil kita jelasin spek motor ini apa aja. Wow. Nah itu karbunya belum di setting ya, sebenarnya baru naik banget, naik mesin, naik oversize ke 125. Nah yang pasti yang jelas ini porting ya, dari porting tuh, lahar-laharnya udah dibaruin semuanya. Nah biar kita rasain ya gimana sih knalpot boban tuh rasanya. Yang kata orang-orang tuh pedas ya suaranya, pedas. Tapi kita coba nanti ya di putaran atas sama putaran bawahnya gimana rasanya. Katanya sih jengat-jengat. Wow, ada perbaikan apa ini? Sedot speed tank. Ngeri. Nah ini sih yang kerasa bawahnya udah pas, atasnya masih kering. Dan oh ya, dan ini tuh magnetnya bubutan ya. Bubutan tuh jadi diringanin, lebih ringan beberapa gram gitu. Nah nanti kita coba ya.
sambil cari-cari jalan yang lumayan enak gitu. BTW ini suaranya enak banget sih. Tuh ya. Oh iya, ini membran bukan pakai original Ereking ya, motor ini tuh pakai originalnya YZ. Nah cuy, ini rem enak banget tuh. Walaupun kalian cuma ganti master remnya aja, tanpa harus ganti kaliper sama diskapram, itu udah enak banget tuh. Tuh, dipakai apa? Dipakai endo-endoan juga. Baca. Enak. Wow, cuaca hujan, balapan. Cuaca sedikit mendung ya guys, tapi semoga aja nggak hujannya, biar nggak panas dan nggak hujan. Nah ini pun kupling udah kita upgrade, udah saya upgrade ya maksudnya. Waduh, udah saya upgrade pakai Ninja ya, bloknya yang kawinan itu tuh. Sumpah itu kerasa banget guys, enak banget. Dari kalian mau pergi distutin atau buat ingat-ingat, wah buat akselerasi kebut-kebutan, waduh benar sumpah ini kerasa banget, jauh. Enak tuh, jadi kayak Ninja aja gitu, motor gigi tuh. Nanti kita cobain dah. Wah pokoknya menghindari apa ya, kalau untuk anak-anak touring sih kayak setelah kupling mungkin ya yang sering terjadi. Setelah kupling, slip kupling, Goblok. nah dijamin itu hilang semuanya. Tinggi rame ya di sini. Nanti kita ke depan deh cari jalan kosong, biar kalian gak penasaran, saya juga gak penasaran ya. Nah ke depan dikit pulih, tapi cuaca mendung banget ya. Semoga gak hujan ya Allah, amin. Widih. Bergelombang sih, gak enak kalau berhujan. Ya udah gini ya, hujan. Ya hujan cuy. Oke kita gaspol aja dah, nanti di depan. Wah, nanti di depan kita putar balik. Menarik banget. Saya nyobain di 5-nya guys. Tuh, masih penasaran. Hujan, mana baru nyuci lagi.
nggak apa-apa lah, kita putar balik aja, kita pindah lokasi, pindah track. Widih, cuma ini gear-gearnya tuh pada gede ya guys, jadi jadi harus napasnya tuh pendek-pendek. Cobain kuplingnya aja dulu cuy, ya kan, langsung enakan, langsung muter walaupun dipencet sedikit aja. Kalau ya standarnya King kan kalau dipencet gitu ada apanya ya, jadi jatuhnya tuh kerasa. Ya itu mah tergantung bengkel masing-masing sih ya, tergantung ngemodifnya, kan sekarang udah banyak tuh yang hidrolik atau semacamnya. Dan kenapa saya milih yang kawinan pakai Ninja gitu ya, karena Ninja tuh stud couplingnya tuh pakai gigi guys, ada giginya gitu ya, sama sih seperti Satria F ya, cuman dari stylish dan keunggulannya juga dari stylish sama kenyamanan itu menang Ninja. Kalau kan ada tuh yang Jupiter MX ya, kalau kata orang-orang masih kerasa kulitnya karena dia nggak pakai gigi guys, kulitnya